Tangsalni salo Tripuri dofani tiprasarok Devanagari chung nange hinei ompi bazaro lahar himbotok himlaikha. Khorang boti saka Roman script se nango hinei. Khorang khaikya Tripuri dofani tiprasarok. Roman script khayakhe choba kotor ongkharnai hinei saka Tripuri dofani rungsrungnai rok. Tei tiprasa rungsrungnai rok kaidok rungnok ni rungsrungnai jugrok wati phai titor ma hai khai ompi bazar ni laharo lam himbotok himlaikha. Kaidok school ni mung angkha Jambu school, Tuidu school, Ompi school, Tente School, Chechua School, Haripur School. Tuidol Jakha, North Amarpur Division, Atisani President Bashadan Jamatia. Tei Logeri Phaikya, Kuchuk Sakhani President Ahlad Jamatia. Tei Phaibanjak Phaikya, Ompi 41 number ni MLA Sindhu Chandra Jamatia. Sungtini Masiri Klayo, Kok Borok Roman script no, Sungtini Klayo. Actually, Kok Borok longest is in the mother tongue. Kok Borok Hanai Rock. Mani kong no kong maya. Mani kong ni bagai sungtini andolan ma khlai ne amom khlai ma tong. Je kono jati guste thangai tong ne khlai. Kok bai sini jag language bai sini jau. Jemon chung saimano Bharat Borsha mo pithi hasa gabo. Ingraji sanai no ke chung saimano jo Ingraji men. Bangla sanai ke Bangali. Kok borok sanai bahasa ke kok borok. Atau sini tiprasa jati. Ni kong kha kok borok. Amo ke china mother tang no tei chung tini protest khlai chung ei jati ro no Roman script tei chung bahasa no ei chilo danan bangai chung tirele khlai. Kaji chung saimano je borok je do pharo nijeni kok krei nijeni bahasa krei a jati kamai khanani lama phaisi thangto. Abone bangai chung tini jati ne rokha khainani bahasa ne rokha khainani chung tini ei Tripura jogo abong Bharat Borsho जों longest nangu chini mother tongue nangu hini chung tini Delhi ni Kendra Sarkar tini chung message hona a message tini sognai kaje chung tini tei kaisa kok Devanagari jel horop abo chung sini sai simaya ko what means Devanagari auto chung saimaya bono chung gosewai namaya ani unisa jati gusti ani unisa jati kok borok sanairo Devanagari bahasa na chung gosei namaya Roman script chalok ma khane jododin porjonto mother tongue ni je language Roman script chalok khai gelai chung tai andolon thagi maya aboni bai chung tini student no tei sikla pornai no tei chung tini ei ompi ni theke chung tini dilewo posoknai abo kahi chini message rohoi tongtabo boni bangai jara kok borok no kebei nai jara Roman script kebei nai abo ta kebei thung abani request je do pharo kok borok nije basan kebei nai a do pharo khangi maya khanai a do pharo obisab manai nije ne basan paui thanai Roman script no paui thanai a do pharo ni bangi sing tini request khayo nirok bondo khaine ungthung asuk kok sasiono jotona hambai haike sir tekisa tabuk nung hai MLA mo hairok khorang ti sawi tongkha Devanagari ni bage haike nung hai MLA rok no tamukok sahornani musung borok ma haike khorang ti sai tongmani ti MLA rok joto MLA Devanagari ni sapudia je borok mother tongue no hajangnai Roman script hamjanai tini ni noi bor tei khabang srangnai borok support khlainai asa khlai je mother tongue no Roman script hamjai bo support khlaiya kajai chini MLA jara tongnai borok haino Roman script support khainai ni bagai ang no request khai kaji chung assembly kok saka Roman script chalok ma khainai au jara tini koijona MLA borok bada khlai aboni bangai jara bada khainai MLA rok niro jahate chini Roman script no ta kebei thung abo khe ani koimu